bophelo ke ntwa ke a kopa ha o nka leeto ka jeno hlokomela o itlhokomele bana bophelo bo ka re fela ba fetoa fela tjena bophelo ka motsotso wa bo sina maoto ka motsotso wa bo sina letsoho ka motsotso wa bo khawile hloho ka motsotso wa bo sile bana ke rata ho bua le mokganni e mong le mong ha re hlompheng melao ya tsela kaofela re batla ho fihla malapeng re bolokehile re phela re reketse bana diaparo tsa Christmas le tsa lemo se setjha motsotsong ona o ka mphumana jwale ho marangranga a Lesedi FM ke se ke le tenga dithapo tse kgolo tsa marangrang thapo tse tsamang hodimo moyeng tse tsamang fatshe di a ntumella hore ke bue le wena ke be toropong e nngwe le nngwe lefatshe ka bophara le mosoma wa tle ke phamisa letsoho laka khotso ho ya hlokahalletsweng e ne le nako Modimo a wetse hantle ho ya fumaneng leseya ngwaneno ha holele tlung ya thapelo e re ha kolobetswa o monke ngwana o ke o kopa mo hodisetse tlung ya thapelo ngwana a tsebe Modimo a tsebe le hore ke na le modisa ke tlabe ke hlokang ngwana a tsebe le hore ntata rona mahodimong lebitso la hwa le kgethe ho tle mmuso wa hao ngwana a tsebe le hore wa halalela Jehova wa makgotla lefatshe lohle le tletse kganya ya hao ngwana a tsebe o tjho jwalo a tsebe hore o mona ka baka la Modimo ke a leboha ngwaneno ha o phelele ete ke kopane le a sa tswa fumana mosebetsi hona jwale matsatsing ana jwalo ka re kene matsatsing ana Christmas ngwaneso phetha mosebetsi wa hao hantle o hlomphe mosebetsi wa hao o rate mosebetsi ono mesebetsi ha iyo o ske wa bapala ka mosebetsi ha o le mosebetsing etsa mosebetsi wa tswa dinthong tse sa o batleng tloela ho imema dinthong tse sa o batleng ha o etsahala hore ebe o motho ya phahamisang itlhokomele ha o le mosebetsing hobane ha lebele le se le o hlotse o tla bua dintho tseo no sa tlameha ho di bua e be le hore ke dikgwedinyana ba be ba o beha setulong o tsamaya ba tla o sututsa ka setulo o tswa o tsamaye hobane o tla be o itanotse wena ka buena o itlhaisiditse hore ha o nwele o jwang o motho ya jwang tloela re fihla mosebetsing o bo tawa o nwa jwala wa tsamaya Tuna mpho ya karolelano ya Avpop member
Khotso. Dumela ngwaneso. Makgulong a matala. Makgulong a matala. Dumela. Dumela. Re tsamaya le wena. Jesus. Motho motle ngwane somoreneng ha re ro sa tswa kena tlungentšha o leboe modimo ha o tswa kena lenyalong o phamise letsoho hore modimo wa phela ke nyetse motho eo ke mo ratang ke nyetswe ke motho eo ke mo ratang yeo ke mo utlwisisang me lenyalo lena le tla beha ditholwana tse ntle haholo hobane enwa yeo ke nyalaneng le yena ke motho eo ke mo ratang ke motho eo ke mo utlwisisang ke motho ya tla etsa hore ditholwana di be teng tse ntle lenyalong la rona modimo a kene nyalong le leng le le leng le ba phethang mosebetsi wa bona ka jeno ke ba lakaletsa mahlono khotso uThixo akavumanga ngempilo yami ifodi yangozo kyawubona le wena matankiso khiba nthabise ngapolo shea le wena nanki anki ke o shebile masilo ngwana mofokeng le bodibie Richman Sokotia ke le shebile hle ke a le bona le tenkwano le tsamaya Nigeria ke o bona hle o bathonga sekampie ke o shebile ka mohelo ke a bona le teng nanong lena le leholo la maqhulo e mong le mong ya le nteng ke a leboa ke ne ke tla ba mang ka ntle ho wena ke ne ke tla ba mang ka ntle ho wena metsotso e 28 ka morao hora ya borobonga o mametse Lesedi FM makgulong a matala Slavo ko shebile o Giovanni Mahunga ke o shebile hle Thandeka le wena Zigia o Elliot Moletsane William wa Mokoto ngwana shea le wena Thabanga ke na le wena FBI le wena Masilo ke na le wena Tshulo ko shebile le wena Bongani ke na le wena Fortune ke leboa tebo wa kupeka Khathithe ngwana Mokete ke a o bona khotso mommamedi e re ke nke leeto lena le wena hoseng hona a kontate morena ke Maika Bakamela o tsama le moshane mong e monyane mono ba etsa ntho tse ntle haholo ntate morena
Huri mahlo metsotso mashome mararo ka morao hora ya borobong. Ke tshaba letsoho la motho. Ke tshaba letsoho le ileng la fihla Saulsville. La bolaya ka hara Saulsville. Ke a le tshaba. Letsoho la motho a le tshepahale. Ke ka o tafita kileng a bua mantswe a boima nka mpa ka wela letsohong la hao Jehova. Ho ena le hore ke wele letsohong la motho. Letsoho la motho a le tshepahale. Hoba malapa ka moo ka Saulsville. Askis. Ha ke tsebe ke reng. Empa ntumelle ke re askis. Sepolesa sa Afrika Borwa le na le mosebetsi o mongata matsohong a lona. Re a kopa hore Modimo a le fe bohlale. A le apese ka matla. Le sebetse ka matla ho feta mona. Ha ho bonolo. Ha ho bonolo, ha ho bonolo, ha ho bonolo. Mosebetsi wa lona o thata. Mosebetsi wa lona o thata haholo. Ho lebela le ho disa setjhaba se senang order. Mosebetsi wa lona ha ho bonolo. Ho lebela le ho disa setjhaba se senang order. Ha o sena order, le tla matha bosiu le motshehare, le tla bitswa hoseng le mantsibuya. Hobane ha hona order. Ha hona order. Ha hona order. Nahana hore ke utlwile ho thuntswe le bana mono, bana ba hlokahetse. Ho ya swabisa. Ho ya swabisa. Ho ya swabisa ho utlwisa bohloko haholo. Ke utlwela bohloko banna le basadi ba aparang aparo tsena tse mmala wa lehodimo. Ke utlwela bohloko. Ebile nako engwe ha re le lebohe lo le leboha. Ha re le lebohe lo le leboha. Le tshwere ka thata. Le disa batho bao le sa ba tsebeng. Le disa batho bao le sokang le kopana le bona maphelong a lona. Le disa batho bao le mohlang le seng le phomotse, mohlomong a keke ba fihla le ho fihla mosebetsing wa lona wa ho qetela lefatsheng kwano. Empa le tlamehile hore hape o tlamehile hore o modise motho enwa yena eno o sa mo tsebeng, ye o sa tsebeng mai ke mang, ye o sa tsebeng tatae ke mang, ye o sa tsebeng hore na o tswa kae, ho etsahala eng ka yena. O tlamehile hore o modise motho eo. Ke mosebetsi wa hao. Modimo wa hao fe matla. Nako engwe o disitse motho ya batlang ho bolaya, ya rerileng ho bolaya. Nako engwe o disitse motho ya sa tswa bolaya mosebetsi mmoho le wena. Empa hobane ke mosebetsi wa hao, o kene mosebetsing wena, o tlamehile hore o modise. Hantse a o nahanela bora, a o nahanela bobe jwalo, a o nahanela bo satane jwalo. Empa o tlamehile hore o modise. Modimo a o fe matla. Ka nako ene thata, ka nako eo sethunya se duma neng kapa neng kwano lapeng Afrika Borwa, a o sireletse, a o bolokele bana ba hao, a o bolokele lelapa la hao, a o bolokele batswadi ba hao, a o bolokele Afrika Borwa.
ke phamisa letsoho seng hona ke re modimo ngwana hao kena o apere uniformo e mmala o botala ba lehodimo. Haebe wena Jehova ya mo sireletsang, haebe wena Jehova ya mo tataisang, haebe wena Jehova ya mo tsamaisang ha tswa hoseng a ya mosebetsing, ka pele Jehova beha lewatle hore ha sera se matla se bone lewatle. Ke a o kopa ntate, beha lewatle hore sera se bone lewatle le leholo fela, mme se ske sa tseba hore se etsang. Se tjhetjhe, se tjhetjhe, se tjhetjhe, se tjhetjhe, se tjhetjhe, se tjhetjhe, se tjhetjhe. Hakolebe moipone ke a bona Yvonne o teng le wena le tshepo o teng Monique Lotlela ke o shebile mo bohlokwa khotso mona o le Sedi FM Matshepo Tumani le wena o teng hle ke a leboa Niki oh ve drakotsosane. Yaba ka tsatsi le leng ke kopa ho fapa lena ka jeno lenanong la makgulong a matala. Ka tsatsi le leng ngwana o tswa mane horeng ya botshelela hoseng. Ha tsowa o ya ka phaposing ya ho phehela, o nwa metsi, ha qeta ho nwa metsi o ema metsotso e mmedi, metsotso e meraro ka phaposing ena ya ho phehela. Ngwanenwa eo ke buang ka ena o lemo di 10. O ema nakonyana ka phaposing ya ho phehela. O sheba ifo mane, o sheba ifo, o sheba stofu. Sheba di pizza. Ha roba la maobane, ha roba la bosiu ba maobane. O robetse mmaya ntse a bidisa metsi. Robetse mmaya bidisa metsi a re ke tla o lokisetsa hore o je. Re a metsotsong e 20 pele hora ya 10 le nnana o ke makgulong a matala ke Sonta bekeng ka jeno dumela. O ema metsotso e ka bang e meraro, mahlo a hae wa lahletse ifo mane, wa lahletse stofu mane. Mepitsa tse 3 ke tsena di dutsi stofu mono. Ere ke nke mabenkele.
bohlokwa mme airbag e phoso e ka o beha tsietsing. Toyota e etsa kgoeletso hore dikoloi tse entsweng pakeng tsa 2002 le 2017 di kgutliswe ho tla tjhentjhwa di-airbag tsa takata. Haeba o nahana hore Toyota ya hao Lexus e na le phoso, eo barekisi ba koloi o thuswe ka ho tjhentjhelwa di-airbag mahala. Ha o sena bonnete ba hore koloi ya hao e wela ho tse di-airbag, kena ho toyota.co.za/takata recall kapa o letsetse 0800 139 111. Don't risk it, fix it. Dumela. Tseba maemana di taxi tse dula di tletse tswete le rata la mmino mangwela utang di khopong kwana le tetiane hai nahana o le ka rakolo e leng ya hao entšhatša pheta hatsa toro ya hao ha o reka account ya hao ya Akamis ka jeno o ka ikgapela Polo Vivo e ntšha kgetlonyana ke ntho ya maoba kwana ngwana mme le mose o mawatle dumela motho e motle ngwanenwa o ka tlung ke boseng go rra ke botshelela o le modile 10 ala ka una metsi pele le pele a ka re ho tsukunya molomo wa hae o nwa metsi sheba pitseng sheba mane stofu mane o robetse mmayar ke a lokisa hore o tsebe ho ja ha fihla stofu mo o seng hona ka morao ba eme metsotso e meraro o bula pizza tsena o fumana pizza tsena di tletse metsi fela ho sena ke re le haile tapole ka moo ho sena le haile phofshwana e kopantsweng moo e le metsi a le jwalo fela ngwanenwa wa yema kwala mahlo motsotswana ha qetile kwala dipitsa tsena tse tharo hape ha kwala dipitsa tsena o ya phapusing ka mo mmae a robalang ka teng Makgulong a matala o ya phapusing ka mo mma ya robetseng ka teng tsamahanyane o ya ka phapusing e metsotso e 16 pele hora ya 10 Lesedi FM Makgulong a matala Sontaha bekeng ha fihla monyako ka mo mma ya robetseng ka teng o a kokota
O kokota joloka. Twaetse o kokota. E leshome le metso e mehlano metsotso hantle pele ho hora ya leshome. E dumela le wena ya sa tswa kena hona jwale kena. O amohetswe lapeng kwano. Ai mona duma ko bane o tla pile na man o keng ha o tla tjena hle monna man o etsa itse man ai man ai o khalema masapo a shwile man o khalema masapo ana shwileng hore a phidise masapo a phelang o khalema masapo a shwileng hore a phamise masapo a phelang ai man he mona o bapala ya ai mshane so jwale o llela le hodimong hona le ntho e la monoreng o llela le hodimong ke a utlwa o llela le hodimong tsile o bapalang ka yona o bitsa le hodimo o le bitsa le hole o batla le theowe le tle lefatseng o bitsa le hodimo le hole o batla le theowe le kene lapeng le leng le kene pelong ya mommamedi e mong le mong le kene strateng se seng le se seng le kene kgwebong e nngwe le nngwe o etsang hle monna ya mohlanke beile mmeja fatshe ke tla hopola ho ya ka mo ho no bapala ka teng ke tla hopola moshane se mohlomong ke tla bentse ke theola meogo ke le mong a ke tsebe ai wa tswa o khona ho bua le hodimo o khona ho qoqa le hodimo o khona ho etsa hore le hodimo lo mamele man jwale o letsa tshepe ya kereke ho lla tshepe ya ebe ke kereke e feng eno jwale o letsa tshepe ya kereke o etsang jwale o bapala dinontorio le dirantorio tse ileng tsa bapalwa nakong e thata ya bo Daniele jwale o bapala disomfonio tse ileng tsa bapalwa nakong e bima ya bo Daniele o bapala dinantonio tse ileng tsa bapalwa nakong e thata ai hlasela ke di bone Ivone ke a bona
le wena kgau ke a o bona a le ke le ntumelentle hore ke tle ke nke mabenkele e 10 metsotso pele ho hora ya 10 ya ba ngwana o a kokota ya ba o a kokota Thata ba molao ho tshwarwa ka phoso tlhekefetso tlhalo ntle le kgang diqabang ka rente ditaba tsa tlhokomelo kapa mathata mosebetsing tlaitele le ho fa maqwetha a hlwahlwa ka ditefelo tse theko e tlase ka kgwedi maqwetha a rona a malala laotse ho thusa hora tse 24 ka letsatsi SMS a lesedi ho 397 ke lesedi dumela ngwaneso Clientele General ke moabi wa ditshebeletso tsa tjhelete le mofani wa insurance eo e seng ya bophelo dipehelo di fumaneha online mmoho le tefelo tse tlwaelehileng. ya ai bophelo ye bophelo lefatshe ke la Jehova banna le tsohle tse ho lona ai bophelo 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 kokota moruti maine ke tla ho wena ya ba o a kokota ha kokota ha o motho ya arabang a boela kokota hape ha o motho ya arabang a bula a kena e robedi metsotso le ba ho reng ya 10 a kena ha kena ngwanenwa ya le modile 10 ha kena fumana maya yene empa mo furalletse ha re mme maya ska araba are mme maya ska araba are mama maya ska araba ngwaneno ha ka a batla ho ama mmaya ha ka batla lo mo ama ka matso a hae mmai o e mo furalletse ya ba ngwaneno le yena furalla mmaye o nka mehato e meraro o ya monyako ha fihla monyako o re ha ema monyako o re ha fihla monyako o re ntate o tshojalo ngwanena o re ntate tshojalo o bitsa lebitso la ntate a soka mmona ntate a soka dula le yena ntate a soka phela le yena fela o bitsa lebitso o re ntate ke lebitso le leholo lena ntate o re ntate bua le mme ntho soka o e bua le yena bophelong ba hae o re bua le mme ntho soka o e bua le yena bophelong ba hae o tshentse maemo a bophelo ba hae o tshojalo o re tshentse fetole maemo a bophelo ba mme ngwanena o bua le mong ka nako eo o re mme maobane pele ke robala ha ntse a ntukisetsa dijo tseo ke sakang ka dija o ile a re ha ke ikutlwe ke le right o ile a re ha ke right ngwanaka
ha ke ikutlwe ke le right ha ke right ka utlwa hore hona le ntho e sa lokang bophelo ba ka maemo wa ka moya wa ka ha o right. Hey, yeah. O tlo nkinela matso metsing ka o sebedisa lentswe leno ha ke right maemo a ka bophelo a right kore ke bua se ileng sa bua ke ngwana fela o phamisanya le lentswe o re ntate a ko bue le mme seo so ka o se bua bo yena o robetse maobane a reng right hantle ha ikutlwe hantle banna bana ba se ba robetse ka bobedi boimeng ba lefatshe lena moya wa ka o tla fella kae ya tlang ka morao mono ke moshimane wa ha Mokwena le yena o se a ithoballetse o na phela ka mane ka Protea tlene khotso mo mamedi dumela ngwaneso e re ke late moruti lefu maine ke late mofokeng wa ka ngwana o re modimo o re ntate a ko bue le mme mantswa o tsoka o a bua ho na le momamedi ya mohlomong ke buang le yena o sengona ya maine a tlang ho bua le yena o sengona ho na le motse o keleng kare ho ona o seng hona o maine a tlang o kena kare ona o seng hona ho na le sebaka ho na le strata ho na le thota yo mofokeng a tlang o kena ho yona o seng hona ho na le lelapa le wa tlang o kena ho lona o seng hona Moramaine khotso Moramaine dumela ntate wa ka Ampuma ntate Motaung. Amen and amen. Ay maine man. Ntate Motaung. Hey, what's up? Nane olena. Letsama ditrateng tsohle tsa Afrika Borwa. Mofokeng. Nane olena le matha hohle Lesotho. Kakata. Ditreke kaofela ha tsona. Matha. Taba ya ngwana enwa. Matha. Ntate Motaung ha o phetha palena. Mofokeng wa ka. Ha re a thola sebaka na ke sefeng. Amen, amen. Ha re a thola toropo kapa motse na kofi. Amen and amen. Obane paliena. Ke Afrika Borwa kaofela. Maine tsama. Ke a Lesotho kaofela, ke a Botswana, ke a Zimbabwe, ke a Mozambique. Hohle mona olena le fitlante le baka la hore ha hona sebaka. Ho bolela hore ntate Motaung taba ena. Ke a lefatshe kaofela. Itsamaile ngwana mme. Jwale ntate Motaung. Momamedi o hlokahala hore yena re eme hantle. Tsama maine hle monna. Ke tshwanetse ke etse tlhokomediso hore nane olena le kana la sisinya pelo ya hao. Ena le kana la etsa hore mehopolo ya hao e kwana le kwana. Ba re bua bophelo ntate Motaung phoso ye re kekeng ra etsa ke ya hore nane olena le skela bua bophelo ntshafalo le matlafalo. Kakata. Dale re shebane le ngwana ya nang le dilemo tse 10. Tsama maine hle. Ngwana eno ha phapana ntate Motaung morokomane na le ho bo. Ha tsoha ntho ya pele.
Ore hanke ke nwe metsi. Ha peta una metsi ore. Jole rinke ke shebe na nkajai. Maine, Oya di pizzen dinse di listofo. Kopolo ke hore ha di listofo. Dite. Kopolo ke hore ha di be wemo hona le leto le wakali fumana. Dademo daun. Mo mamedi kempa fela ke peta mashala. Hallelujah. Amen, amen, amen. La di pizza. Ukopana ni mtwa inwili. Maine. Abatla mtwa kaija. Datemo tambo shuku kibona tibe loke hore utofumana mtwa kaija. Mpa ukopana ni mtoyeo akmetangu inwa. Datemo tambo hakitibe mayemo ama na yeo kana kuye. Uba tibe loke hore utafumana dijoy mpahari fumane. Tibe loke urhona lebo honjoana baka bufumana nkapitsenye mpahabu. Mameli hakitsibure na ibe paliena isama ilana lebo piloboka wapakan nano lama kulo markia butsiba bu pilobo. Iba tabayena. Tatemo tawana yena tibe loya hai. Uparemo shebeka ni khona moya hai fika ipshatle ha. Tatemo taun stofung ha kwa hula. Katibel impantwai bonang hai kopani litibelo ya mo khoko mo banti ay Ferutang tumelo jono kantwe ya we libele ane datemo down lintwe bonan tibelo datemo down ke uka impake kupakere shebe mwangaino try who puts in high fulan. Maine, wait on. Oh, shame. Yep, check here. Yep, check here. Yep, check here. I'm standing totally the moment this mentioned table. The killer abandonment, everybody totally the Ukron, this mentioned table. That you look down, didn't look you on the air in Jeremy Hokai, didn't look you on the Yemen Jeremy, didn't look you on the Yemen City Pizza, didn't look you on the Yemen Hotani, didn't look you on the Yemen Jeremy. Ukomandwila mesite uyastofo tatemuta ucheriki tibela pantoi bonang mumamendi akitsimurana nulena ule ukai impabu Maine ntogo ibonang tibelo yona leona Tiauri kaban twena icheba tatemuta untikupakia meaning Samaya wanema haidi pizza mfe. Oh, hallelujah. Employer the pizza and country the type is a reference. Maine. Obani my Obani. I am a stofo. Kele lawyer high. A book pilas and son society. Kele lawyer high. Some gets a duffel. Mata. Impama high. Mata. I mentioned drinking low. Mata. Money didn't label Soko. Moiring house never did tofu. Had he mentioned to them what you walk on Namon. Yaman did the limits the show. Maine. The demo down one I'm from Mata. Unalele Kepeng Lama Huloma and Masumea Man. Ntria cha. And the Mitsun son of Muhammad Wanani Bukenyajo. How long you Selena Timan Yapi? Bibi never said woman Fiana Job Hapu. What you can make on Mamusuku Bahaka? What a little Madiba, little Madiba Bahaka? Whenever Cabera Sikale, whenever traffic is on the Sabatilla, what take a weaver? When I am a half Shabby pizza. Mata. But what you can come Mamusuku back? Kakatandati. What a little Madiba Bahaka? Whenever Cababe was a Kale. Oh, Batung. Whenever traffic is on the what take a weaver. Oh, Batung. Or Kikama Kaleo Mansiaka.
arwaletse momamedi ho tloa manwe le metsi Hallelujah. o ya stofo Hallelujah. tshepo ya hae tshepo ya hae tshepo ya hae dintho tsa di shebileng Amen. Aye. Hallelujah. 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 ke mo tshepo ya hae e le malante momamedi ha ke tsene na re bua le wena lenaneo la makgulo mo hokae e be ya hao tshepo ile ya lematswa distancing ye kae o ntse le ka tlung yona eo o ntse le phaposing yona eo ntate Motau ngwaneno ha kwa o laipisa Tskakata. ha hona letho Mathandlo ya chamaine potlaka. Ha. ke shebile nako mo Tsamaya. Motau ngwaneno o ntse eme stofo Hallelujah. Yeah. Abua. ntwana ibuphile ka hlong ya hae ha e tshwane le ntho eo a e bonang ntate Motau ke bua nnete Ah. ha o na le ntho o e tshwereng Ah. yeo e hopotseng yena ngwana ha e stofong fela hoba a nahana dijo di teng reference ha e kore mane maobane o na eme stofo ntate Motau ke kopa ngwaneno a nkeke mo supporte ha e fela obane a lapile e le phako Yo. Francis ke yona ye mo jereng ao ntate Motau ngwaneno o mo bone maobane bone mmae bohloko ke bona dintho di etsahala e ba ha o hopotse dintho etsahala o fumane phapang gore dintho tseo di hopotse Ah. Sheba maine, sheba. Amen. ha so bone ntatae Maine. Man. ngwana enwa Maine. ha o thwe setshwantsho sa ntate Maine. o apere kobo tse pedi Ehle. mme enwa yeo re nang le hore nako tse ding re mo seolle yena mmeno yena mmena e re nang le hore re bue hore na o thotse ngwana enwa jwang yena mme Maine. yo momamedi nako tse ding ha re bua ka ena e ka ke mosadi ya senang maikutlo yena mme enwa ya fetohile ntsekere yeo re nokang ditee tsa rona ka yona o na le nako yeo re lebalang hore le yena ke ngwana motho le yena o na le maikutlo le yena o na le pelo ntate Motau mme yena ha yo kitcheneng mme yena nako yeo ngwana a ileng phaposing ya ho phela mosadi yena ha a bonagale empa o ntse le teng ka tlung hana hona le momamedi ya naganane hore mosadi yena o ipatile momamedi ka nna ba re latlheile ke mosadi ya pelo e bohloko o ntse a kompanya nthwane le yane wa ipotsa na ngwana ha o tlo jang ntate Motau o ka kitcheneng mme enwa a kore ke buelle bomme ke kopa nke ke eme le bona Maine. ke kopa ka jeno ke be advocate ya bona Maine. Amen. re re paleng enwa ha so bone ntatae o tsebe ha tloha mona mo tebello ya ntate Motau re ke eme o bomme pele re ke eme o bomme Wetsa. o na le bomme ba ileng ba jara ka o le letona ba jara ka o le letshehadi Amen. sa bua Modimo a re ha ngwana ka pele momamedi ke bua le wena ebe mo toropong kapa motseng o feng
o professing e feng ka jenulela ke di charula ke jenulela ke di kwankwetla se tswa o mmeya na jirika mona leka kakata date motaung hona le bo mme ba ile ba apara kubo tse pedi ya ntatele ya kakata ngwana enwa ha tloa sofu motho wa ka Jobo amen mai lo khola teng go batla ba buima go buima ke hetleliena ya stofun jaibo ke bone ntate motaung di mathi ona le mabelwana mo ho tlolwante hallelujah ngwanena ya pele ne le stofu ne le pizza hallelujah ya matata matata tumelo ya hai ya lekwa tsapo ya bela mollo ke bua ka ngwana momame di re bua ka ngwana a ke tsebe nanta tayo ka ere ke mmotse na o tseba boima bo ngwana ha wa bojereng ba bohloko bo ngwana ha wa bo apere na o tseba di khapa tsele mahloma ngwana ha date motang o nka leeto la bobedi momamedi tsamane rona o nka leeto la bobedi tsamane rona momamedi ke kopa ke mpe ke sebedise puo date motang ya ba athlete jwale re sheba pace maine se khahla sa tloha ka fo ha tloha kitchening a ya paputsing mo maya robertson teng down wa tseba ha saya o saya ka leqepela 658 dillo sa Jeremia ebe bana ba rona ba tla phela tšeo fihlela neng maina o etsang leqepe ebe bana ba rona ebe ka nnete ba entse phoso re batle lefatsheng maine man dillo tsa Jeremia leeto la bobedi le boima o boima o phamisano tu boima o tloa kitchening empa e ka no tsamaya dikilomitara tse 50 le boima o nwele metsi re ko hopotse momamedi o nwele metsi fela pelo e labalabela bohome o nwele metsi fela mpa e batla dijo ha tloa mo tsamaya ka boima e ba re fitlha dillong tsa Jeremia oh yes leleme la lesia le kgomarela lehanong la hae ke lenyora ba banyenyane ba kopa bohobe mme ha ho ya ba ngwathelang bona leleme la lesia le kgomarela lehanong la hae ke lenyora le ba banyenyane ba kopa bohobe mme ha ho ya ba ngwathelang bona ntate motho ngwana ena o ile pitseng ha thola bohobe maine ha una ya mo ngwathelang bohobe maine fitla monyako wa phaputsi yo maya le mo yona ntate motho ke kopa ke eme mona hanyane e ka hona le ngwana hona jwale
ya re romella molaetsa official page ya rona maine o ntsa le sedi ya kenya molaetsa ya re moruti Maine ntate Motau yes yo yes ay yeah Tsamakatata Habima yes yo Data Motau na no le na le kabele satla ka jeno le kabele satla Maina ehle monna mane Motau na le ngwana hona jwale ya romela molaetsa hore moruti Maine le keta o nthonga ka tsamakatata hona le moshanyana ya keta mo romela molaetsa re ka tsamakatata Itshware di swa maholo ho wena ha wa lokela ho tobana le mathata di tšhelete bakeng sa ho latlhelwa ke mong ka wena o le mong kgodisega diplane tsa lepato tsa clientele di lefa kontane ho reng tse 24 o ka sireletsa maloko a 13 planeng e le nngwe ho kenyeletsa le bana ba bararo ka clientele ha o ke plan fela o fumana phomolo moyeng o tla fumana airtime ya 200 rand ha o kenya claim diplane di fana ka double accident cover mme e kenyeletsa tšhelete ya dipalangwang dijo le ya pulo ya lejwe enke ka jeno ho bobebe ha ho hlahlobo tsa bophelo ha ho tlatse diforomo SMS lesedi ho 34774 ho 34774 Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditšhelete le mofani wa insurance ya bophelo ho na le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng
Mike Bakamela Jeso Umpone Moramaine jwale o tla ya o fihlela metsotso ya mashwa mararo ka morao hora ya leshume ngwana mme ai melaetsa e ntseng e fihla mona e o tla pelo ya ka ha bohloko tsama mofokeng ke ne ko fa se fela sena se reng Jeso Umpone ha ke le lefelle maine hle monna ha sibina Mike Bakamela ntate o sibina e kaka e hlile o lefelle maine ntate Motaung ntse re le leeto ngwana enwa re ke tsama ka thata tla kokota monyako o tsama ka thata maine leeto le boima nana o lena ke tlo kopa hore le ska bala o feta amen ipumanele lona ntate Motaung ho bontsha bile ke ngwana na le tlhompho maine hle atine ha raile mati maine ha buli asa kokota le hoja la pile tlhompho ntse ntate Motaung ke kopa bua nnete ha re no re qeta nana o lena ka tjena la le mati nako ya o mahloha ya bona mma mai o mo furalle mo furalletse maine furalletse hallelujah maine jwale I watsama oh yes yaba Ezekias o retelehela leboteng me a ithapella ho Jehova maine ha bua le modimo na hore sheba temana ya boraro are oho Jehova hopola hle ka mo ke tsamaileng phela hao ka teng ka nnete le ka pele yohle ka etsa ho leng hotle mahlong a hao ko hopole boinehelo ba ka ka ngwana yena yo batho ba ne ba bua dintho tse ngata ba ba mbare manyo ntshantshane e le hona e leng beke tse pedi ho hlawa qeta ke nka modimo ho pula o keke wa ntloela maemong a tjena modimo ho pula hore ke ile ka hana batho ba bua dintho tse ngata ka re ha modimo a mphile yena ke tla tshwanela ke boloke mpho ye modimo a mphileng yona ntate Motaung re serele haufi le re phethele nano lena empa ho dutse moyeng wa ka hore ke bolelle mo mamedi mantswe yana hle wena ngwanaka ya nseng Allah matjana bukeng ya dipesaleme tsa 34 pesaleme 34 ntate Motaung bebeleng ya hao ha re sa le hole re serele haufinyana haholo
Ako elikhepeng la makhulu amane. Momamedi re ntse re na le wena. Psalm 34. Ditawana di ka hloka tsa lapa empa ba batlang Jehova ha ba helwe ke molemo le ha ile o le mong. Yeah. Ditawana di ka lapa empa ba batlang Jehova ha ba helwe ke molemo le ha ile o le mong. Tswela pele o batla fahleho sa Modimo. Yo, baine. Tswela pele o tshabe Modimo. Tswela pele o etse botle. Tswela pele o eme nneteng. Momamedi haeba hona le ntho Modimo a e ratang. Ke a hore le ha maemo a le jwalo tshepo ya rona e nebe ho yena. Maemo a sa jese ditheohelang re nne re tsebe hore ke thuso ya rona, ke lenaka la poloko, ke kgoboshane ya rona, ke matla a rona. Momamedi re mo rapele dikgapha di le teng. Re mo tshepe maemo a sa tshepisi. Re eme ho yena dikgapha di le teng. Momamedi re batla ho kopa tshebeletsong ena le ha ntwa e ka ba teng ba lehela ho yena. Yena ke mo utlwile a bua mantswe yana a bolella Moshiare, bolella Israele hore ho bua nnete bona ba tsamaye ba ska ba ema hobane seba se bona makeke ba hlotse ba se bona. Ke utlwile mantswe yana a bua ho Josafate a re ntwa eo ha se ya lona ke ya Jehova. Ntate ka lebitso la Morena Jesu re a ntate haeba ngwana enwa a ila hloka dijo empa ntse a na le tlhompho. Ngwana enwa tebello a ka Modimo wa ka mahlo a hae a sa ka metjha tebello. O nnile wa mo jara le mo kgathale jara momamedi ke ena busetsa tshepo ho yena. Modimo wa ka mo thusa hore mahlo a hae a shebe ho yena mme ka o fetisa tseba wena o mo adi le mophethi wa thumelo. Ntate re ya leboha re tlatsitswe ka matla re phamisa boholo ba hao ka lebitso la Morena Jesu Kriste re ya leboha ntate. Amen. Moramaina ha re fe Modimo. Amen and amen. Ai momamedi e re mpe ke tshebeletsong ya ho sengwana. Go. Bana beso ke a leboha. Thabo re leboha Bobo Nanki Hlomedi Hlempho William Mokoto o lona Dikgotso o re tshepile re a leboha William Nanki Tanki Hlebathong Kuchiki Pheko re a leboha Tabati re a leboha Hleneli Sepepe Khotso re a leboha Tabati le Nanki le William. Amen. Mtabi. Amen and amen.